Pozdrav svim ljubiteljima dobre psihologije. Ja se zovem Tanja Šešun i u ovom videu bih htjela da vam pričam o jednom psihološkom eksperimentu. Imam ideju da ukoliko vam se dopadne ta priča, današnja priča, napravim čitav ciklus kraćih videa o različitim čuvenim ili manje čuvenim psihološkim eksperimentima i istraživanjima koje nam pružaju zanimljive informacije o ljudima i psihi. Eksperiment za koji sam danas odabrala da vam pričam se bavi snovima i konkretno je osmišljen da istraži šta se dešava kada iz bilo kog razloga dođe do deprivacije ili uskraćivanja sanja. Većina vas zna da kada sanjamo, to može da se vidi s polja po tome što nam se oči ispod kapaka brzo pomeraju. S obzirom da se na engleskom to brzo pomeranje očiju zove rapid eye movement, te faze tog brzog igranja očiju tokom spavanja se zovu REM faze i utvrđeno je da mi sanjamo samo tokom tih REM faza spavanja. Svako od nas ko prosečno spava u principu od 5 do 8-9 sati noću ima od 5 do 10 tih REM faza, a one traju od par minuta do 10-12 minuta i kao što rekoh, sanjanje se dešava samo tokom njih. I sada su se psiholozi u ovom eksperimentu zapitali čemu služe REM faze, to jest čemu služe snovi. Pa su osmislili istraživanje u kome će određenu grupu ljudi uskraćivati, to jest budili su ih tokom svih REM faza određeni broj noći. Znači, nakon toga bi ih pustili da spavaju, ali kada bi ispitanici ponovo u toku te noći ušli u sledeću REM fazu, oni bi ih opet budili i suštinski sprečavali su REM faze, a dozvoljavali su ljudima da normalno spavaju. Rezultati istraživanja su bili šokantni i nije ni čudo što se ovaj eksperiment više nikada nije ponovio i bili su iznenađujući, naravno i za istraživače. A šta se suštinski desilo? Svi ispitanici su razvili psihotične epizode. Bilo je samo pitanje kada su se one javile kod konkretnog ispitanika. On najkraće izdržao jedan ispitanik koji je razvio halucinacije vizualne i zvučne nakon 3. ili 4. noći uskraćivanja REM faza, a najduže ispitanik kome se to desilo 10. ili 11. noći, nevažno. Ovo istraživanje nam je pričao profesor Predrag Ognjenović, pa se ne sjeća možda nekih brojčanih detalja, ali suština je sledeća. Kada sanjamo, mi održavamo naše psihičko ili mentalno zdravlje, a kada spavamo, mi regenerišemo naše telo. Ili možemo to da kažemo i drugačije. Kada nismo u mogućnosti da spavamo, onda se razboljeva naše telo,
A kada nismo u mogućnosti da sanjamo, onda se razvijaju psihoze kao najteži oblici psihičke bolesti. Drugim rečima, odgovor na pitanje koje su istraživači u ovom eksperimentu postavili čemu služe snovi ili REM faze, glasi održavanju našeg mentalnog zdravlja i zbog toga je jako problematična situacija kada ljudi iz bilo kojih razloga poremete svoj ritam spavanja, jer neizbežno će kao posledicu remećenja tog ritma spavanja, bez obzira da li su u pitanju nesanice ili nemogućnost da spavaju noću, dovesti do toga da će poremetiti pre ili kasnije i REM faze, to jest dešavanje REM faza tokom tog spavanja, i naravno da će posljedice biti loše po psihičko zdravlje. Tako da sledeći put kada imate neki upečatljiv san, zahvalite mu se zbog toga što on vam pomaže suštinski da na neki način tokom snova obradite određene psihičke sadržaje koje vam je potrebno obraditi da biste bili psihički zdravi. Toliko o ovom eksperimentu. Kao što rekoh, želim da ovo zadržim kao kratak oblik forme. Molim vas, lajkujte ukoliko vam se dopada, kliknite na subscribe, a možete da mi ostavite neki komentar iz koje oblasti, da li vam se ovo dopada i iz kojih oblasti biste želeli da čujete o nekom eksperimentu